bamugurishe When he was sold, yaza omu ihanga ryatarikumanya he went to a nation he didn't ku know. yahikireyo When he reached there, babimenye tugambira the Bible tells us, yaza omu nju ya he potifari went in the house of Potiphar. bamuguza yaza misiri He sold, he was sold into Egypt. potifari namuringira The wife to Potiphar was against him. babimenye ngu akaba aine ahamaisho harungi The Bible says he was good kandi looking. akaba aine enyeru nayera And he was looking so good. akaba ari murungi nahita He abanyamisiri was so handsome. More than muka the potifari yamureba wife to Potiphar saw him. yahura yamukunda He fell in love with him. izooba rimwe yamweta One day he called him. atiija nkutume Come and send you. kikaba kitakubasika It was impossible. yusufu kuza omu kishengye kya mukama we Joseph to go in the room of his master. kwonka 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 yamureba But because he saw him, eriisho rikutemenyamu the eye that overlooks. n'obu wakuba orikunu Even if you're dead, n'obu wakuba orikunu even if you're omu ihanga eritari ryanyu in a nation that doesn't belong to you, omuntu naabaasa kukurigira someone can go, omuzaano wakuru someone can look back at you. nabakorera omushaho tumwambaki omuzaano wakuru A local from iwe here. ori omukwira And you just nooyetwara nk'otaine maani you're a visitor, but you're weak. nooshusha oti iwe nibakwendaho ki You look like they don't need anything from ori you. omworo kwizire kubakasa You're poor, you came to look for money. kwonka oreeba omuntu But you look at people, owakunu a local, yakukunda and they love you. kwonka ahabw'amateeka But because of the law, ng'oshoboirwe you're wandering still. amasimu Praise the Lord. ekyo kibaasa kuba aha mwojo That could be upon kandi kibaasa kuba n'aha mwishiki can be upon a girl or a boy. kamasimu Praise the Lord. noobaasa kunaga embara You may throw your character. hariho ebintu kwija kugamba ebimwe ntakuvunura naaza kuza hare munonga obunaku bw'abagabe The days of the kings. ija kumanya orurimi obunaku bw'abagabe aka ako abantu abarikwetwa abatabaazi abatutabaara omuntu ku yaabaire aija omu rurembo kutabaara nk'oku mwizire kuri omuri Abu Dhabi oru n'orutabaaro rw'okupakasa mbwenu bariya bakaba bagyenda batabaara omugabe ente zikaba zigwa omu nsi ekaihwamu itsigazibwa omugabe anyaga Karagwe anyaga Rwanda atsigaza ente ahabw'okuba we aine engabo z'okuzinyaga Kwonka omuriisa w'ente owa butoosha akaba atatunga nte, omugabe ataziine. Bakaba bagyenda baza omwaka. Agaruka aza omu rurembo aza kushumba omu nte zi bamunyagire. Mbwenu obu zihwereireho kimwe, obu zaahwereireho kimwe, agyenda atabaara. Akigyenda yaatabaara, yaaza omu rurembo, agyenda agiire kushaba ente egye ngu kutabaarira omugabe kabaka. Amarayo okwezi kumwe, ahezayo okwakabiri, ahezayo okwakashatu. Entiikaho omuri Nkore n'agandi muhanga. Abakazi abaabaire nibashwerwa nk'omwishiki bakucwa eicuba ry'enyonza ry'ebinyamakara ngu oriijuze reero obone kuhaabwa omukazi. Eza kwezi y'enjugano, obwijuga nyonza. Mbwenu omuntu agyenda atabaara nk'oku mwizire kutabaara. Hati akibabuzireyo ameezi nka yahika ameezi nka mukaaga naashara enyama z'abatabaazi z'abagabe abarikwija abarikwija omu siteeti naashenyeera amaarwa marungi naageekoreza obutwe obugwa bwa mahiro nka 50. Hati omugabe ashutama yaanamira eki barikweta okwanamira n'okushutama abantu bakamuzaanira. Haza engabo zikaguma ziri omu maisho ge, buri muntu naayemuruka ngu akaamureeba ogwo omazireho ameezi mukaaga. Mbwenu ku aba naashara enyama, naahingira ati na naayemuruka, takamureebaga, takamugambaho. Omugabe agira ati, Iwe omushaija we, kankureebera aha emirundi mingi, orugahi? Ija tureebe. Aija naayeruza amaju, aija naagira ati, Kasingye karamaari, nyakusinga omugabe. Amuhika omu maisho, amutsimbira amaju amugira ati, Noorugahi? Onu ati, Ninduga Kabura nari ninduga Mporo. Mbwesha ati, Mazireho ameezi mukaaga kwonka ti ntaaha. Ka waafiire shi? Ayeta omwe omu ngabo ze ezimuhikire abarikumukuuma ati, Mugyende mumutware omu nte ez'enkungu nari ekigondo, muheerezemu ente emwe. Aha meezi mukaaga bamuheereza ente ataaha. Mbwenu ondiijo ku yaabaire abatsigaizeyo nk'ameezi nk'abiri nibenda kumugabira, ahimuka. Ahimuka omu rurembo, bamukwatira omu maju. Bamukwatira omu maju g'abakazi n'omukazi w'omu rurembo, ebinyanshuuju by'omugabe, abari ishento, abari nyinarimi, abari ba n'omutabazi owamazire aho ameezi mukaaga aizire kutabaara. Tagira nti enengi, bamukwata n'omukazi. Bamushara omushaija nari bamubinga ataaha nari bamuta omu kihome. Mbwenu ekirikukwatwa amagoba n'emisharuuro, asharuura omukazi. Mbwenu ku ndaagambe, mbe nimba ningamba obufu. When I speak, Haza imwe mwehurure. it's using proverbs, so get the meaning by yourself. Omwanya gw'okusharuura eitungo, Instead of taking profit of animals, aheruka omu ihanga, you'll be shameful in the nation. asharuura obushambani. And he would only take, Ondiijo aiba, ondiijo aiba, and another one would steal. bamukomera Dubai. Then they would be taken to prison in Dubai. Oshanga ari omu kihome, At the time they're in prison, omu bantu b'orurimi rw'atakufurura. in people that doesn't understand the language, Omuntu kuhemuka eky'enjojo, someone getting ashamed, bo baakishanga neerya entuntunu. putting to being being put to shame like an elephant. Yesu. Yesu.